Kita unboxing ketupat mini dari Adabi. Assalamualaikum mama-mama. Ketemu lagi dengan saya, Mama Hadijah. Oh ya Mam, Lebaran kan sebentar lagi. Lebaran identik dengan makan ketupat kan Mam? Tapi itu loh, masaknya bikin kita males banget. Kalau beli yang udah mateng, aduh rasanya itu loh jauh dari yang kita harapkan. Sekarang saya punya solusi loh, yaitu kita bisa menggunakan ketupat instan. Saya akan memperkenalkan ketupat merek ketupat mini dari Adabi. Satu bungkusnya isinya 30 pieces ketupat instan ya Mam. Sekarang kita baca bagaimana cara memasaknya. Keluarkan kemasan plastik berlubang berisi beras dari plastik pembungkus, lalu masukkan ke dalam panci yang berisi air. Dan hati-hati ya Mam, katanya jangan terpotong plastik kemasannya. Kemudian rebus produk dalam panci selama 60-90 menit. Tambahkan sedikit garam jika diinginkan. Tutup panci selama perebusan. Kemudian setelah memasak beras dan telah menjadi ketupat, angkat dan tiriskan. Diamkan hingga dingin selama kurang lebih 2 jam sebelum dihidangkan. Oh, ini ternyata produk impor dari Malaysia. Di sini dituliskan ketupat nasi Adabi dibungkus dengan plastik HDPE atau High Density Polyethylene yang tahan suhu tinggi sampai 106 derajat Celcius. Oke, Mam. Sekarang mulai buka ya. Ukurannya sekitar 8 cm kali 8 cm, Mam. Plastiknya emang udah dibolongin ya, Mam. Dan wangi banget, wanginya kayak pandan. Kayaknya ini beras pandan wangi deh. Dan saya akan membolonginya kembali ya, Mam. Biar lebih meyakinkan airnya masuk. Kita tusuk-tusuk lagi. Kita siapkan dulu panci prestonya ya Mam. Ini tips ya Mam. Kita gunakan alas seperti ini, bagian dasarnya, agar ketupatnya tidak langsung bersentuhan dengan dasar dari panci. Kita isi air dulu ya Mam prestonya. Pastikan airnya cukup untuk merendam seluruh ketupat. Oke Mam, kita masukkan ya. Setelah kita bolong-bolongin kembali, saya akan masaknya cuma 15 biji. Kita hitung 1 jamnya setelah berbunyi ya Mam. Oh ya Mam, udah sekitar 1 jaman. Kita matikan kompornya ya Mam. Kemudian kita hilangkan uap panasnya. Oh ya Mam, kalau sudah pasti uap panasnya hilang, baru kita buka prestonya. Karena kalau ada masih berbunyi, ada uap yang keluar dari sini, takut meledak. Yuk kita lihat hasilnya. Sudah tidak ada bunyi-bunyi, sudah tidak ada uap-uap. Sekarang kita buka ya Mam. Ya, udah sekitar 1 jaman. Katanya sih kalau yang sudah-sudah pakai presto cukup dengan 30 menit. Tapi karena saya takut gagal, jadi saya merebusnya walaupun dengan presto 60 menitan, kurang lebih 65 menitan. Yuk kita buka yuk.
benar-benar mengembang. Untuk tahu hasilnya, kita harus tiriskan dulu selama 2 jam baru kita bisa hidangkan. Harumnya seperti beras pandan ini sepertinya. Hasilnya sangat kenyal, Mam. Padat dalamnya tapi enggak keras dan rasanya agak-agak tawar. Oleh karena itu, bila Mamam ingin ada rasanya sedikit-sedikit asin, boleh tambahkan garam sesuai selera. Untuk 1 porsi cukup dengan 3 ketupat aja. Cocok disajikan dengan opor ayam, Mam.